Witamy serdecznie publikę YouTube'ową. Jest tutaj znowu ze mną Aga, i jest Miłosz, i jest bot Sokoł. I jest to druga część prawdziwej przygody lewitujących worków. Ej, oni nam kradną Głupio wygląda. Ukrainę. Paydayu. Zrozumiałem, kradną nam Coś. Ukrainę. Nie chcę kradną. To policja. Ej, faktycznie. Co za przypadek. Policja. Ale po co policji... To niedobrze. Po co policji kokaina? Nam jest potrzebna i mnie. Dobra, mam wora. Fajnie. O, teraz musimy wydupiać tam, żeby dać sygnał. Ej, o tu są ja... Kurwa, zabiłem cywila. Stać nas na to, No. 12 000 kosztował. Super. Stay alive until the loot boat arrives. Idziemy gdzieś na jakiś dach czy coś? Idźmy gdzieś w takie miejsce, gdzie im będzie jak najtrudniej nas dopaść. Wow, to nie będzie tu. W sumie to pewnie będzie nigdzie. Ale brzydka woda. No, ej, No, woda jest masakryczna. Ej, w ogóle nawet się ślady w niej nie robią. To tak jak w Jaki Watch Dogsach. No. W ogóle Soku ma fajny karabin, ja bym chciał takie jak on, my tu bidę klepiemy jeszcze. Zapytaj się skąd ma. Soku, where do you get the gun from? Nie mówi. Milczy. Zimny zawodowiec. Botów. Taki Oni są niemymi świadkami naszego istnienia. To jest nieme przyzwolenie. Na zbrodnię. A, amunicja. Zawsze się trochę milczy. Ej, po lewej jest ich bardzo dużo. Wszędzie jest ich bardzo dużo, mi się wydaje. Wow, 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 wow. Nie no, w sumie my nie powinni wyłazić i no siedzieć i dupać ich. Tak? Bo przyjadą policjanci i będzie oj. Ej, tu jest w sumie całkiem spoko, bo tu mogą ino z dołu, z prawej, z góry i z tyłu. A nie, to zajebą go. Gdzie ty jesteś? Tu. Tam. No dobra, widzę. Paga. Co pa, Chodźcie, Aga? uderzę. Panie bagietmajstrze. Co oni się tak tam strzelają? Pryku A robią. Sokół tam poszedł, Karabinu. dlatego. Soku zaraz będzie down. Wow, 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 On już wow. trochę jest taki. Niepotrzebnie wchodziłam na dach. Panie bagietomanie. Do bagietu. I dobra, ja dam tu mi. Kto wyciepnął kokę? Ja. Aga, na sam dół. Aga, to jest bardzo drogie. I czemu mnie jakoś tak... Ej, bo przyszli panowie policmajster na dole i strzelają do nas. A, Haha, jeden się rzucił. Ej, ale Elo. jakieś info? Gdzie ta łódź może być? Ej, Aga, weź patrz. Aga, co? daj tu minę. No dałam jedną. Prawie zginęłam przez nią. Real bad cups idą, słyszałeś, Miłosz? The good Tu cups wracam. and bad. A ona spada na dół chyba, wiesz? Aha, to jest niedobrze, głupio wręcz. Jest nielogiczne, no. Widzę pana Bad Cups. Pan Bad Bagieta. I to się chyba skończy znowu tak, że my będziemy... musieli Ile wracać po bagiet? jedną torbę. No to, no trudno, no. O! Przyszli. Co? Nie no, nic, to wyglądało groźniej niż jest naprawdę. I nie, to jest moja szpara. Ej, Aga, ja tym wystrzelałem. Co ja? Proszę zostawić Agi szparę natychmiast. Dobra, ej, o, dobra, ja wracam jednak. Jednak mi się to nie podoba. Ej, no fajna ta szpara. Już 2 osoby z niej zabiłem. Ja też. O, spoko, że przypomniało jaki mamy cel. Bo bym zapomniał.
Stay alive. Stay alive. No to było w sumie dobre tutaj. Ale nie śpiewaj, bo mi zaś zgłoszą prawa do muzyki, jak za ładnie zaśpiewasz. To cię bot wykryje. A ja tak realistycznie rozumiem. Dog? Ej? Dok, to jest to? Nie wiem, Czy to jest... jest jakaś cyferka? Ej, jest, płynie łódź. Słychać ją. No. Przypłynęła. Jest! Dobra. Jeszcze ten jeden. Nice. No. O, jak przydupiło. O, Co teraz? przydupiło. To kto leci po nią? Wszyscy. Wow, wow, wow. Chodźcie tu bokiem. Tu, gdzie ja jestem. Którym bokiem? No tu, gdzie ja jestem, nie tą halą. Tu jest pusto, chodźcie. Dobra. A tu O, Ale my jesteśmy trochę tu biegną. i Dlaczego? bo mogliśmy sobie przynieść tą jedną tą i rzucić tam. Znaczy w sumie No. to za... Po prostu- No ale i tak wystrzelali, to za jedno. No ale byś Tu są... już to zrobił dawno. Kurde, nie mam teraz naboi. dobra, lecę. A! Wracamy. Dobra, ja wam zrobię tutaj trochę tyły. Macie? No, Mam. ma miłość. Po drodze dużo bagiet majstrów. Pakiet majstrów. No kurde. A ja myślałem, że z RPG ktoś do mnie strzelił. No i ta flara z tego strzała, tak. Ja muszę przeładować. Dobra. Co? Mój z botem. Dobra, leć. Wow, dobra, mogę przeładować broń. I on teraz Aha. wydupi, a my tu zostaniemy. Super. Jak ta woda brzydko wyglądała. Papa, panie łodziarzu. Wracamy tam, gdzie byliśmy? No nie wiem, w sumie tu jest spoko całkiem, bo są takie... Nie, dobra, nie jest spoko. Jednak. Ja muszę wziąć trochę Wow, patronów. ile policjantów tu idzie. Jesus. A i w pozostałych misjach muzyka była lepsza. No ale to se... A Aha, może- bo to nie można było zmienić w trakcie. Jak nie? Można Aha. było? Ej, Aga, tu będzie apteczka rozłożona, bo ty masz mało życia już. Dobra. A co ty masz w ogóle, Miłosz? też- Ty sobie wziąłeś najbardziej bezużyteczną w ogóle umiejętność. Dzięki. Ej, Ty bo sobie będą wziął tu wchodzić. zakłócacza kamer na takie misje. Mogłeś apteczki wziąć. Tłamsisz technologiczne przywiązanie Miłosza. Ile panów? Ej, czy ja usłyszałem, że on wraca po więcej koki? Też tak usłyszałam i... A my już nie mamy, proszę pana. Chociaż tam jest jeszcze jedna, nie? Ale on chyba już nie będzie chciał więcej. Co może... Bożycku. Jest escape, Dobra. dobra. Całkiem blisko. Aha, to tutaj ino stanąć. No. Ale nam to sprawnie poszło, masakracja. Kupię sobie gibis. I to nikt nie umarł. Niesamowite. Łapka w górę dla mistrzów. Ale mam dużo pionzorów. A będzie exp jakiś. A, będzie. Nie. Nie? Będzie. Nic w ogóle. Nie. No, ty nie dostaniesz, za takie głupie gadanie. Dobra, Nieprawda. wreszcie Już mogę... mam 14. Coś tam. Ale te poziomy, jakby tak wbijały poziomy w innych grach. Ja już 18 nabiłem. Ja też. I 19. Ty mnie 18. I trochę. I pół. Oj, tak. Nawet więcej. Dobra, a teraz idzie se kupić te? Enter Payday. Dobra, i teraz szczęśliwa karta. Ja będę losował. Wpadła bomba do chałupy. Łos dupiła Niemcom dupy. Jak to tam było? Tak, jakoś tak, dobra. Dostałem kartę. O, mam Pierwsza. maskę! Dostałem. Co ja dostałem? Dostałeś kawał blachy. O, a ja dostałem hajs. To prawie tak samo dobre jak to, co ty dostałeś, miłość. Hard rock. Kafe. Instant boner. Dobra, ja teraz kuknę. O, submachine guny zostały odblokowane. I JP36. 100%. Ej, mogę kupić sobie już lepsze karabiny. Mogę sobie kupić na przykład Kar 4. On ma mniej ammo.
Mniej wszystkiego. Ale lepszy rate of fire, lepszy damage. Ej, damage sporo lepszy, gorsze stability. Co, kotek, chcesz sobie postrzelać? Prr. No. Dobra, kupię se to. Chyba. No, Albo ulepszyć lepiej ten? Nie wiem w sumie teraz. Rozterki. Nie, kupię se lepszy. Dramat w A ja ogóle. sobie mogę rewolwer. On jest drogi. Miłość się szybko rozmyśli. A mogę coś w ogóle... Nie, no na nic mnie nie stać, spoko. Teraz Albo- już zaś... To ile ty masz pieniędzy? Nie no, bo kupiłem sobie... broń. Ej, tu można kupić RPG. Tak? No, Ej, to zajebiście. ale w butelce. Aha. Dobra, jeszcze kuknę na perki, czy mnie na coś stać. Ale tu można kupić piłę. Na to mnie stać. Dobra. Ej, można rozwijać coś z piłą i potem kupić se piłę. Aha, dobra, piła jest dobra do otwierania drzwi i tak. No. Dobra, to by było tyle. Drodzy widzowie, następna akcja przebiegła zawodowo, profesjonalnie i miejmy nadzieję, że tak będzie dalej.